Convirtió clavado en una cruz. Y vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también, mi pobre ser, allí logré lavar. La gloria de su gran poder me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar. Se sumerge en él, que se sumerge en él, donde lava cada cual las manchas que hay en él. Por su sangre hemos sido limpiados, hemos sido lavados, por esa sangre tan hermosa, la cual derramó en la cruz. Necesitamos de esa sangre y muchos para poder entender que por él somos limpios, somos justos, somos santos, somos perfectos, somos aceptables ante Dios por la sangre de Jesucristo. Vamos a seguir hay tribulación. Será muy triste estarme aquí, muy lejos sí del Salvador, pues moran ya con él allí los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor yo encontré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí, yo gozaré de toda la felicidad. Y cuando Cristo reinaré por toda la eternidad, allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. El verdadero gozo lo encontramos en la palabra, como dice este himno, ¿no? Entonces sí, yo gozaré de toda la felicidad y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Por Jesucristo podemos recibir la herencia a la cual Dios le permite, ¿no? Solo por Jesucristo podemos avanzar, recibir ese amor, esa paz, esa felicidad, recibir aquello que Dios quiere darnos, aquello que a Él le sobra y que nosotros necesitamos un poquito nada más. También así podemos compartir con aquellos que quieren escuchar de la palabra. También tenemos las redes sociales mediante Facebook, YouTube. También podemos compartir, ¿no? Para que otros puedan escuchar la palabra. También mediante la Radio Jerusalén podemos escuchar las alabanzas, las prédicas y también que Dios pueda dirigir nuestra vida. Así también los hermanos podemos estar juntos en la iglesia, escuchando, compartiendo, recibiendo la palabra. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 373. Himno 373, Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, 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 Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid, y la puerta os se abrirá. Llamad, y la puerta se abrirá, dice, ¿no? Solamente por Jesucristo podemos recibir esa promesa a la cual Él nos da. Donde vayamos, donde estemos, siempre compartamos el Evangelio y la puerta se abrirá. También pidiendo, ¿no? Tal vez alguna situación o dificultad tenemos, podemos pedirle a Él también para que pueda solucionar, para que Él pueda poner la paz en la tormenta. Solo por Jesucristo podemos avanzar de esa manera. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 409. Himno 409, Oh, qué amigo nos es Cristo. Oh, qué amigo nos es Cristo, Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de paz, gozo y santo amor. Esto es porque amamos todo a Dios en oración. Vives débil y cargado de cuidados y temor, y Jesús refugio eterno, dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró, pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo, en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Solamente podemos confiar en Jesucristo, en que Él va a trabajar en la situación, en que Él va a hacer que cualquier dificultad pueda también pasar. Así también como la tormenta, la cual venía en los tiempos en que estaba Él en la tierra, ¿no? Había gran situación y gran dificultad, pero Él podía poner y dar la paz en los corazones de los que con Él estaban. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 477. Himno 477, paz, paz, Cuán dulce paz. En el seno de mi alma una quietud se difunde inundando mi ser. Una calma infinita que solo podrán los amados de Dios comprender. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo les ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Qué tesoro yo tengo en la paz que me dio y en el fondo del alma de sal, tan segura que nadie quitarme podrá, mientras miro los años pasar. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo les ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Sin cesar yo medito en aquella ciudad, fue el autor de la paz he de ver. Y en aquel himno más dulce que hablar de cantar, de su paz nada más ha de ser. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo les ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en ruedo conflicto te ves, sola y de seguir. Haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es, y su paz tú podrás recibir. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo les ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Buenos días, hermanos y hermanas. Nuevamente tenemos servicio dominical para poder adorar y glorificar el nombre de Dios. Y esta mañana, ¿no? Dios nos da gran bendición y también pienso de que Dios tanto quiere que vivamos para Él. Me veo que no estuve en Sucre, pero muchos pastores llegaron y hubo gran movimiento. No sé si yo nomás estaba, pero mi corazón. Me veo que cada pastor que llegaba o han recibido en Sucre, ¿no? Aunque aquí no había movimiento, pero bastante Dios ha trabajado. Eso podía sentir y también veo que 2025 está llegando, entonces nosotros debemos participar, aunque no ahora, desde ahora, pero podemos orar a Dios y pensar, ¿no?, cómo va a guiar Dios. Sí, en esta mañana, para el servicio dominical, vamos a invitar para que pueda orar a Dios el hermano Edwin Pucho, él va a orar. Buenos días, hermanos y hermanas. Vamos a orar. Señor Dios Padre, te agradecemos, Señor, primeramente por la salvación que tú nos has dado, Señor. Agradecerte también por la iglesia que tú nos has permitido aquí en país Bolivia, Señor. Y también este domingo escucharemos también tu palabra, Señor. Para eso, Padre, pedirte que usted pueda traerlo a este lugar, mis hermanos y hermanas. Así todos juntos podemos alabarte, glorificarte, tu obra que tú nos has ayudado a cada uno de nosotros, Señor. Por eso, Padre, en esta mañana, este culto, te encomendamos a ti en tus manos, Padre. También a través de tu siervo, pastor. Nosotros este día vamos a escuchar tu palabra, Señor. Y también permítanos un corazón abierto para que su palabra pueda ayudarnos siempre en nuestro corazón, también en nuestra vida de creencia también, Señor. Así, en esta mañana te lo pedimos todo esto y encomendamos en tus manos, orando en el nombre de tu Santo Hijo amado, Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, muchas gracias. Cada momento, ¿no? Ahí Dios trabaja y también, como en la mañana, podemos escuchar testimonios, canciones, coro, todo eso. Por eso mejor que cada domingo, ¿no?, llegando muy más temprano, entonces podemos aprovechar todas las presentaciones que hay en la iglesia. Ahora el testimonio de, es tiempo, ¿no? Es hora de testimonio para que podamos testificar. Entonces en esta mañana vamos a invitar al hermano Eddie Mollo, que nos va a compartir su testimonio, cómo Dios está trabajando, cómo Dios está obrando. Así vamos a recibir al hermano Edwin. Hola, buen día hermanos. Es mi primera vez testificando, ¿no? Desde que llegué aquí a la ciudad de La Paz. Yo vengo de Tarija. Vine por un propósito aquí a La Paz, ¿no? Vengo por prepararme para entrar a instituciones militares. En mi caso me estoy preparando para poder entrar a la Escuela Militar de Música del Ejército. Y mi pastor, ¿no? Una vez también me decía, ¿no? ¿Por qué tú no expresas? Siempre estás ahí atrás, estás ahí escondido, ¿no? Y dije, ya, pues ya se acercan mis exámenes. Dije, ya de una vez, dije, ya testificaré. Y así, ¿no? Desde el principio, cuando llegué acá, no conocía a nadie, no sabía de la iglesia, ¿no? Porque nosotros de Tarija, mis padres y mis madres solamente escuchan las prédicas de Pastor Gabriel King nomás. No conocíamos mucho aquí. Y cuando llegué acá no sabía cómo hablarle a pastor, ¿no? Pastor Andrés. Y mi tío Abraham recién Recién se hizo pastor, ¿no? No sé si lo conocen, predicó un día miércoles, se fue a Ecuador, lo mandaron. Y mediante él, ¿no? Pude conocer también aquí la iglesia de La Paz, porque no conocía yo nada. Y poco a poco fui, ¿no? Conociendo más hermanos, algunos capaz ya me conocen, ¿no? Y así, y en estos tiempos, ¿no? Estuve viviendo muy, ¿cómo se puede decir? Muy cerrado, muy, muy preocupado, ¿no? Porque hago caso más que todo a mi mente, ¿no? A mi carne, se podría decir así, por el tema de mi postulación. Digo, no, y si no apruebo, ¿qué voy a hacer? Digo, y si no entro, ¿qué voy a hacer? Aunque me estoy preparando, ¿no? Estoy preparando tanto físicamente e intelectualmente, ¿no? Estoy bien preparándome, pero siempre entra ese pensamiento, ¿no? Y si no lo logro, ¿qué voy a hacer? Y si no entro, ¿qué voy a hacer? Digo, ¿no? Porque tengo mucha competencia, no es solamente ir y dar el examen, ¿verdad? Porque tengo mucha competencia. Mis compañeros igual están postulando igual y digo, fucha. Y algunos son mejores que yo hay veces, ¿no? Porque lo veo, ¿no? Porque algunos hacen rapidito matemáticas y yo tengo que estar ahí craneando todavía, no viendo cómo hacer y entrego último. Y eso a veces igual tipo pensativo salgo, ¿no? De mi instituto, digo, fucha, no puedo resolver esto y cómo quiero postular, digo, ¿cómo voy a postular si no puedo resolver un simple ejercicio? Y este tiempo, ¿no? Yo hablaba con evangelista Rubén también, y decía, evangelista, tengo miedo, ¿qué puedo hacer? Tengo miedo, le decía. ¿Por qué? Me pregunta, ¿no? Es que tengo miedo a reprobar el examen, porque si es que repruebo sería un año así, un año al aire, ¿no? Un año así perdido para mí. El año pasado recién termino yo mi servicio militar. Y digo, ya 2 años más, y si pierdo este año más ya sería 2 años, ¿no? Porque uno ya fue en el servicio militar, y este año ya sería preparándome, sería, ¿no? Pero y evangelista Rubén me decía, ¿no? Pero búscate una promesa con qué pararte firme, ¿no? Con qué tener fuerte tu corazón, me decía. Y yo no tenía, pues me dijo, ¿cuál es tu promesa? Ah, no tengo, le decía, solamente tengo mi salvación nomás, que es Hebreos 10:17. Y entonces, ¿cómo piensas estar fuerte? Y yo quiero compartirles, ¿no? Esa promesa, ¿no? Que ahora me pone así firme, ¿no? Con mi carrera. Es Salmos 37. Salmos 37:4. ¿Lo tienen? Bueno, lo voy a leer. Dice, deleítate a sí mismo en Jehová y Él te concederá las peticiones de tu corazón. Encomienda a Jehová tu camino y confía en Él y Él hará. Y esa es, ¿no?, mi promesa con la que me tengo firme, ¿no? Ya digo, ya por más que me preparé, por más que ya estoy así al 100%, porque hace poco igual me hice mi revisión médica y, o sea, estoy perfecto en mi cuerpo, todo, no tengo ni una lesión, no tengo cicatrices, no tengo tatuaje, que eso, más que todo exigen, ¿no?, las instituciones militares que no tengas, ¿no?, algunas cortaduras, tatuajes, nada, ¿no? Y así este tiempo, ¿no?, muy, muy preocupado andaba porque el tema de postular igual no es fácil, hay que hacer trámites, hay que, ustedes saben, ¿no?, para instituciones militares entra más que todo dinero, puro dinero, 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 y solamente, y eso que solamente estoy tramitando, ni siquiera entré todavía. Y así, ¿no?, esta palabra me pone firme, ¿no? Solamente me dice esta palabra, confía en Dios y espera, ¿no? Ten fe en Él y espera, porque aunque mi evangelista Rubén igual me decía, ¿no? Ya confía en lo que, con lo que sea Dios y también estate preparado para un sí y para un no. O sea, me dijo, estate preparado para aprobar o reprobar, me dijo, ¿no? Pero aunque yo quiero aprobar, ¿no? Y así esta palabra me tiene firme y eso quería compartir, hermanos. Gracias. Y muchas gracias, hermano. Así nosotros hemos escuchado testimonio del hermano, ¿no? La verdad que Dios, domingo pasado hemos escuchado, mientras que Joiada guiaba, era excelente, ¿no? Yo creo que nosotros podemos ser manejados por Dios, sería muy bien. Así vamos a seguir con las presentaciones. Ahora vamos a invitar al canto Esperanza, ¿no? Como cada domingo ellos se están interpretando o están cantando para nosotros, para que nuestro corazón se abra más para poder escuchar la palabra de Dios. Porque Dios trabajando, ¿no?, para que nuestro corazón también sea más unido, ¿no?, con Él. Semana pasada, o es decir, anterior domingo o sábado, fuimos a Sucre, ¿no? Como la guía de casados, el hermano Peter nos ha invitado, vayamos, ¿no?, para allá, entonces por eso fuimos. Y hemos recibido gran gracia y gran bendición. Los hermanos que van a cantar Tiempo de clamar, solo por tu amor. Vamos a recibir con un fuerte aplauso. Buenos días, hermanos. Es una gracia muy, muy grande, ¿no?, para nosotros. El grupo no está completo, pero aquí con el hermano jamás dejaremos de alabar a Dios hasta que Dios nos dé la vida. En una samba yo quiero hablar de la Santa Cruz, donde llevaste mis culpas y pagaste todo por mi salvación. Donde llevaste mis culpas y pagaste todo por mi salvación. Despunta la madrugada y me despierta tu amor. Mientras escucho los trinos tan pronto mi amargo y escucho tu voz. Mientras escucho los trinos tan pronto mi amargo y escucho tu voz. Espero baja tu presencia y me llena de paz. Y cuando menos espero baja tu presencia y me llena de paz. Hay muchos que no lo nombran en sus canciones jamás. Es que el medio dio la vida y de él yo dependo y de él voy a hablar. Es que él me dio la vida y de él yo dependo y de él voy a hablar. Yo canto de Jesucristo y proclamo su paz. Mi contrato es con el cielo, a Dios di mi alma, mi vida y mi hogar. Mi contrato es con el cielo, a Dios di mi alma, mi vida y mi hogar. Y en el tumulto impensado, de todas partes estás, omnipotente tú eres, todopoderoso León de Judá. Omnipotente tú eres, todopoderoso León de Judá. Bellas palabras de vida son las de Cristo Jesús, bellas que alientan mi alma, dan fortaleza y luz. Bellas palabras de vida que cambió todo mi ser. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Bellas palabras de vida son las de Cristo Jesús, bellas que alientan mi alma, dan fortaleza y luz. Bellas palabras de vida que cambió todo mi ser. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Bellas palabras que nunca en la vida había escuchado hasta hoy. Sí, agradecemos a los hermanos. Cada domingo, ¿no? Ellos están cantando para nosotros, ¿no? Para que nuestro corazón pueda preparar para poder escuchar la palabra de Dios. Y durante toda la semana o nosotros salimos a trabajar o pensamos en otra cosa, cómo trabajar, nada más, ¿no? Bueno, en mi caso, ustedes tal vez todos los días piensan en Dios, pero en mi caso solo pienso de lunes a sábado, ¿qué tengo que hacer? Todo eso. Pero domingo, llegando aquí, ya cambia, porque necesitamos escuchar la palabra para poder avanzar, ¿no? Entonces, ahora también vamos a escuchar otro coro de niños. Los niños, ¿no? Se están preparando para el futuro. Yo pienso que para los futuros cantantes van a ser, pienso. Vamos a escuchar dos canciones. Ya se fue. Después otro es No seré movido. Vamos a recibir con un fuerte aplauso a los niños. Se fue, el dolor de mi alma ya se fue, ya se fue, ya se fue, ya se fue, el dolor de mi alma ya se fue, lavo mis pecados, la sangre de Jesús, aleluya, ya se fue, ya se fue, ya se fue. El dolor de mi alma ya se fue, me quitó, me quitó, me quitó, la pesada carga ya me quitó, me quitó, me quitó, me quitó, la pesada carga ya me quitó, lavo mis pecados. La sangre de Jesús, aleluya, ya se fue, ya se fue, ya se fue. El dolor de mi alma ya se fue. No seré movido, Jesús me salvó. No seré movido, vivo en su amor, como el árbol plantado en las aguas, movido no seré. Oh Señor, no seré movido, oh Señor, no seré movido, como el árbol plantado en las aguas, movido no seré. Oh Señor, no seré movido, oh Señor, no seré movido, como el árbol plantado en las aguas, movido no seré. Firmes. Saludo. A la tarde van a cantar otro. A las 3 de la tarde tenemos nuevamente, ¿no? Culto, entonces ellos van a cantar. Creo que como niños no piensa mucho, ¿no? Acepta tal como está. Nosotros en esta mañana, también como niño, vamos a recibir la palabra de Dios por medio de Pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra. Entonces ahora, a continuación, vamos a invitar coro Nueva Alegría. Ellos van a interpretar dos canciones. Señor, tú me llamas por mi nombre. Y el segundo es Señor de amor. Entonces ellos cada domingo, ¿no?, preparan para nosotros también, para que nuestro corazón sea más blando para poder recibir la palabra de Dios. Vamos a recibir con un fuerte aplauso a coro Nueva Alegría. Señor, tú me llamas por mi nombre, desde lejos, por mi nombre, cada día tú me llamas. Sí, muchas gracias, hermanos. Ellos cada domingo, antes de escuchar la palabra de Dios, por medio de Pastor Andrés Lim, quien nos va a compartir la palabra, también por medio de él hemos recibido gran bendición y así está Dios trabajando en nuestro corazón, ¿no? Por eso llegando más temprano podemos escuchar todas las presentaciones. Entonces, ahora también vamos a ver el video promocional de la Universidad de Corea del Sur. También al mismo tiempo pueden aprovechar, ¿no?, para llenar los asientos. Los que están atrás pueden pasar adelante, así llenando muy bien podemos escuchar la palabra. Estaba apagado. Y así hemos escuchado diferentes presentaciones. Ahora también vamos a escuchar, ¿no?, la palabra de Dios, porque es muy importante para nuestra alma. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra de Dios. Sí, muchas gracias. Ah, sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana vamos a buscar San Marcos, el libro de San Marcos, capítulo 7. Desde el versículo 24 voy a leer. 24 hasta 30 voy a leer primero. Ya todos encontraron, hermanos, el libro de San Marcos, capítulo 7, desde el versículo 24, voy a leer. Aquí el monitor sale eco, ¿sí? Pues antes de hacer, puede probar los tabs, siempre simulacro, antes de sí, hacer, para que no tenga problemas, ¿sí?, en el momento. Porque mucho confía en staff, por eso no ensaya, no hace simulacro. No es una vez, varias veces hablando, repitiendo, no escucha, no entra palabra, por eso sucede eso, usted en su vida sufre. Cada día, cada evento lo mismo hace, un trabajo albañil, mismo trabajo, pero no escucha a ustedes. Por sucede eso, sufre, usted está, no debería estar ahí ustedes, otra persona mejor. O sea, San Marcos, hermanos, capítulo 7, desde versículo 24 voy a leer. Levantándose de allí, se fue a la región de Tiro y de Sidón, y entrando en una casa, no quiso que nadie lo supiese, pero no pudo esconderse, porque una mujer cuya hija tenía un espíritu inmundo, luego que oyó de él, vino y se postró a sus pies. La mujer era griega y sirofenicia de nación, le rogaba que echase fuera de su hija al demonio. Pero Jesús le dijo: deja primero que se sacien los hijos, porque no está bien tomar el pan de los hijos y echarlo a los perrillos. Respondió ella y le dijo: sí, Señor, pero aún los perrillos debajo de la mesa comen. Nispa. Jesusqa warmita nerqa: chayta nisqaykirayku ripuyllaña, wawaykimanta supayqa lluqsisqaña, nispa. Hinapi warmiqa wasiman chayaspa tariparqa wawanta puñunanpi sirikusaqta, supayqa paymanta lluqsisqaña. Kinsa chunka chislayninkama ñawirinchis. Kunan sut'ayta recién pastores Sucre llaqtaman chayanku, chayta ñuqayku qhawariyku chay encuentro mundialta. Kunantaq tukuy paykuna kutiripunkuña suyusninkuman. Pastor Kim Kimson chayamun, qankuna riqsinkichis payta chari, payqa director área régimen penitenciariamanta kasan, 40 suyuspi payqa directormanta kasan chay área régimen penitenciario chaymanta. Uyarispa uj wata junt'ata paypataqa chay vuelosnin rantisqaña, agendan junt'aña mana. Chantapis pastor Oxuparwan khuska rin tukuy suyusman payqa risan. Kunan kutin ñawpaqmanta pacha payqa hamuy munarqa, pero agendan junt'aña ma tiempon kanchu, chayrayku kunanqa iskay p'unchayllata hamun. Ñawpajta Paraguayman payqa rin, chaypi qhawarispa kikillantataj maynejpichus evento kanqa chayta qhawarispa, chayta tukuchaytawan payqa Boliviaman jamun. Jinapis chay vuelonqa cancelarpayakun, Paraguaymanta vuelon Santa Cruzman vuelo cancelarpayakun. Y chaynejta payqa estadianta Boliviapi astawan pisi tiempolla kan. Payqa ch'isiyayta chayamun, chantapis pastor Siñon Gun paypis Coreallamantataj jamun, paypis paypis qhawarispa paywan khuska puririmuyku. Pastor Kim Kimsonpis pay encargado kayllamanta Sudaméricamanta, paypis dirigen tukuy nejpi Sudamérica suyuspi. Sudaméricapi chunka iglesias tiyan, chunka suyuspi iglesianchismanta pastor Kim Kimson chaymanta encargado kasan. Chaynejta payqa Argentinamantapis pastor chayamun, Perumanta pastor chayamun, Colombiamanta pastor chayamun, Ecuadormanta pastor chayamun. Jamunan karqa pero mana paypata energía eléctrica kanchu. Chayrayku Ecuadormanta ma lluqsimuy aterqachu chaynejta. Ashkha pastoreswan kasaspa Sucrespi manchay k'acha tiempota pasarpayku. Reunión karqa alcaldewan, gobernadorwan ima tankakuy tantakuyku, chantapis conferencia Universidad San Francisco Javier de Chuquisaca chaypi karqa, chay chhika ima tukuy ima sayarin bloqueopis kallarqapuni, aeropuertomanta chamusa aeropuertoman chamusqamanta bloqueo karqa carreterapi, chaytataq waj ñenta waj ñanta qaqasta wicharispa chanta uraykamuytawan qaqamanta. Dakarpaj ñanninta riqsinkichikchu? Chay jinata puriyku, chayrayku ñuqa llakisqa kasharqani chayta qhawarispa pastorqa. Chanta watejmanta lluqsispa avenidaman askha carros hatus carros hatuchin buses, carros, hatuchis carros chaypi cola ruwasharqanku waturqayku imarayku kay chhika autos kaypi kanri nispa. Paykunata rerqanku gasolina jich'anayku tiyan nispa dieselta ima nispa nisarqanku. Askha situaciones karqa kanpis. Tukuy imapi Dios yanapawayku. Chaypi reunión karqa alcaldewan, gobernadorwan, institucioneswan ima. Chanta visitaj riyku tukuy imaymana iglesiasta. Pastor chaypi comparterqa, pastoreswan chaypi parlarerqa. Chanta conferencia educación de la mentalidad kallarqataj. Gobernadorpa ñawpaqenpi chanta runasninwan pastor qhawachispa tabletninta chaypi payqa compartin educación de la mentalidadmanta. Ñuqataq pastorpa ladonpi tifrarisarqani kay qalluta chayta uyarispa ñuqa yachaqay aterqani. Pastor chay sunquwan compartin runasman autoridadesman. Uj kuti iskaykuta uyarispa ñuqa chayta traducispa ñuqa yuyaychay atini chayta. Ñuqa traducirqani paywan khuspa kunan chayta kunan chayta parlanqa parlanqa kayta nispa. Askha kutita ñuqa paypaq ladonpi qalluta tifrasarqani. Kayta sino parlanqa, kayta sino parlanqa nispa nisarqani, ñuqa yuyaycharqaniña chayta. Chayta traducinaypaq astawan fácil karqa, ñuqa chayta yuyaycharqaniña. Pero pastorpata tiyan sunqun, chay sunquwan payqa ruwan. Chayta entiendeyataq kani. Chanta kunanpis tukuy chayta tukuspa, ñawpaqta payqa Santa Cruzman chamun migracionnejta pasaspa, jinamanta Santa Cruzpi qhipakuyku. Chanta Sucreman riyku Santa Cruzmanta. Sucremanta Santa Cruzman kutirinan karqa y chay rutan karqa. Chay tukuy evento Sucrepi tukukuqtin payqa Santa Cruzman kutiriy munarqa. Pero aeropuertopi kasaspa chaypi yana phuyu q'ala junt'aykurqa aeropuertopiqa, paray qallarin manchaytapuni, granizada ima urmarqa. Granizo junt'a aeropuerto kasarqa, jinamanta vuelon cancelakun, mana aterrizay atenqachu granizasan nispa nerqanku. Chantapis chayqa rit'ikorqa y chantaqa autopi hasta Cochabamba riyku, pusaj horasta viajayku hasta Cochabamba, Cochabamba iglesiaman chayaspa, iglesia Cochabambaman chaypi vuelota Santa Cruzman riyku, jinata chayayku. Peliculapi jina puriyku, Sucreman chayamusqanmantapacha chaypi karqa bloqueos, chaymanta karqa tukuy imaymana, tukuy ima sayarerqa. Jinapis pastor Shin nej Dios yacharqaña tukuy ima kananta, chayrayku wakichisqaña tukuymanta. Chayrayku Diosman graciasta qospa payqa qayna qayna p'unchay payqa Coreaman allinta kutirin. Pastor Kim Kimson ima, chanta niraj kutirisaspa Coreaman Santa Cruzpi pisi tiempo karqa, jinapis paywan parlariyku. T'ukuyniypaj jinaqa askha dificultad karqa, jinapis Diosman gracias qospa Dios yanapawayku tukuy chaypi. Chay ñanta mana ñuqayku suyarqaykuchu kanpis jina kananta, Dakar jina karqa, qaqasta puririspa mana ñanchu kanpis, chaynejta Dakarpi jina purispa ñuqayku qaqasta wicharispa uraykuspa jinata alcaldiawan tantakuyku. T'ukuyniypeqa karqa problemas, dificultades, jinapis Dios yanapawayku. Astawan sonqoypi ima quedakun? Ah, Dios yanapawayku chay quedakun sonqoypi. Niraj Coreaman kutirisaspa ñuqa pastorwan parlani. Askha dificultades karqa y tukuy chaypi Dios yanapawayku, jina ñuqa parlasarqani. Pero ñuqa qhawarikuspa qhawakuq kani. Dios yanapawayku. Pero qanqa ni imatapis wakichinkichu nispa niwan sapa p'unchay Santa Cruzpi kaspa Sucreman rispa, jinapis niwan mana qanqa imata wakichinkichu ñuqa qanwan phullasanki nispa niwarqa. Imaynata ñuqa paywan phullaymari nispa nini. Viajasllapaj jayk'a dólares gastakun nispa nerqayku. Hoteles qhawarispa mikhunaspi tukuy imapi. Jayk'ata ñuqayku invertiyku 5000 dolaresta jina chaypi gastakun. Chay pisi tiempopi 5000 dólares jina ripun. Pero paytaj niwarqa mana allin wakichisqachu nispa. Qanqa phullasankisinu nispa niwarqa. Mana ñuqa chayta entiendey aterqanichu, imaynata ñuqa phullayman pastorwan nispa t'ukurej kani. Jinapis pastor ñuqata niwarqa, Andrés qan yachankichu Coreamanta kay Boliviaman hamunaypaj 5000 dolaresta pasajellapi gastani nispa niwarqa. Chaymanta kan agenda y planes niy tiyan, tukuy tukuy chayta saqespa ñuqa Boliviaman hamuni. Qan yuyakunkichu niraj Boliviaman hamusajtiyki ñuqa nerqayki, ñuqa chanta rato yuyarikurqani Andrés Boliviaman risaj nispa, ñuqa conferenciata universidadpi ruway munani nispa payqa niwarqa. Tukuy universitariosta Universidad San Francisco Javier de Chuquisaca paykunata tantay nispa, chayman paykunaman ñuqa conferenciata qusaj nispa nerqa. Chay tukuytawantaj ñuqa explicasaj paykunaman tukuy universidades, tukuy waynas chaypi inscribikunankupaj voluntarios kanankupaj nispa. Ñuqa chayta ruway munarqani wakichiyku kanpis reunión alcaldepaj, gobernadorpaj, conferencias ima wakichiyku kanpis, jinapis waj pastor chayamun. Educación de la mentalidad karqa Daniel Ho chay conferenciata qorqa askha pastores karqanku. Y chay horapi karqa reunión alcaldewan, conferencia y pastoreswan coordinaspa pay expositor astawan allin kasan Autoridadeswan reunión kana jinata nerqayku. Chanta pastor Kim ripun reunionman alcaldespaj reunionmanta chanta pastor Daniel Jorge chaymanta rin mana askha tiempo karqachu pastor Kim kimsapas machamurqachu chaymanta tukuy imaymana reuniones karqa presidente sina tukuy universitarios Sucre llaqtamanta karqa chaypi reunión chanta equipos alcaldiamanta chaypi wataqmanta tantakullaykutaq askha reuniones karqa kanpis riku visitaq maypichus evento kanqa chaynejta chaypi uj lugarllata qhawayku ch'isiyayninpi chay 200 watas bicentenario chayqa hatun raymi kanqa ch'isiyayninpi ruway munayku conciertota coreografiaswan chaypi festejaspa 200 años de independencia kay Bolivia suyumanta chantapis encuentro mundialta tukuynej suyuspi chanta tukuy llaqtakuna chaypi participanankupaj chaynejqa sutikun polideportivo ch'isiyayninpi kanqa concierto allin kaj coro kay pachamanta kanqa chayta t'ukurispa chayqa junt'aykunqa tukuynejpi nispa chanta pastoreswan khuska chayta qhawariyku chay encargadotaq ma encargado niwayku chayman 12,000 runas yaykunankuta chaypi instalaspa tarimata tukuy ima chaypi pastores calculasarqanku astawan yaykunankuta sayasqa ima yaykunqanku nispa chayrayku 15,000 runas chayman yaykunqanku pastor Kim Kimson nin chaymanqa 20,000 runas yaykunqanku 20,000 runas nispa ñuqayku qallarinipi 3,000 participantes kanqa nispa pero pastor chaynata qhawarispa 15,000 hasta 20,000 runas yaykunqanku nispa nirin ujinatataq payqa qhawarin ñuqanchismanta chantataq niwarqa Andrés 30,000 jóvenes inscribikunanku tiyan nispa niwarqa chaymanta 20,000 participanqanku nispa payqa niwan hayk'aqtaq inscribikunku voluntarios kunan 600 tukuy Bolivia suyupi 600 voluntarioslla tiyan chaypi 30,000 runas inscribikunankupaq imaynata ruwana tiyan ñuqanchis imata ruwananchis tiyan hinallachu suyasun tukuy kaynejpi kaqkuna lluqsinanchis tiyan visitaq rinanchis tiyan visitaspataq chaypi promocionananchis tiyan chaynejta qhawayku chaynejllapi ruwayta munayku mana kanchu combustible mana gasolina kachu mana transporteta askha apaykachanaykupaq uj lugarllapi ruwayta munayku chaypi 20,000 runas participanqanku chaypi uyarinqanku coreografiasta takirisqankuta conciertota y llaqta mas tukuyninku hamunqanku paykuna kayta chay corota uyaririspa takiriqta paykuna t'ukurinqanku imata parlay munaykichis pastor niraj kutirisaspa Coreaman payqa niwarqa nichu qan yuyakunki niraj qan hamusaqtiyki reunionpi ñuqa qanman parlarqayki imata niwarqa pastor ñuqa munani ruwayta conferencia tukuy universitarioswan qanqa tantay niwarqa ari allin kasan tukuy universitarios waynukus Universidad San Francisco Javier de Chuquisaca rectortaq niwarqayku a 50,000 personas tiyan nispa pero mana kanchu chay tukuy yachaqaqkunata tantanapaq astawan hatun kaq teatrota universidadmanta tiyan uj teatro chaypi tiyan 500 runaspaq Sucrepi chaypi tukuy facultadesta tantaspa chayqa juntan chay conferencia tukukaqtin uyarispa chaypi paykunaqa munanqanku docentes profesores munanqanku Munanqanku paykuna uyariyta chanta chay encuentropi chayman fundador educación de la mentalidadmanta chayamunqa pastor Oxupar chayamunqa. Pay qonqa kay educacionta chanta chaypi inscribikunqaku askha waynas chaymanta inscribikunqanku. Ñuqa chayta uyarispa kaspa kay k'acha kaspa hinan pero chaypi tantakunayku karqa reunionespi alcaldewan gobernacionwan waj reunión CLF waj reunión iglesiaswan askha reuniones karqa. Chanta yuyayniypi kallarqataq conferencia tukuy chaynejta tukuy chaykunamanta tukuy chayta wakichisarqayku. Mana askha importancia qurqanichu conferenciamanta. Presupuestotapis qhawana kasan construccionmanta chay conferenciamanta qunqapusqani karqa kanpis chay umaypi kanpis hinapis qunqani. Niraj Coreaman kutirisaspa payqa chayta ñuqaman parlawarqan. Andrés, Boliviaman hamusaqtiyki ñuqa qanta parlarqayki, imata parlarqari? Askha imas karqa kanpis, pero astawan allin pastor, pastor imata ruway munarqa? Conferenciata chanta chay estudiantes chay educación mentalidadmanta uyarispa paykunaqa ari hap'inqanku. Chaypi paykuna inscribenqanku chanta inscribikuytawan paykuna voluntarios kanqanku. Chanta paykunaqa ñuqanchiswan khuska llank'ay atinku. Hinata wakichispa kay eventota, kay evangeliota predicaspa paykuna salvacionta hap'inqanku. Inscribikunqanku chaypis kay noviembre killa tukukuypi vacación qallarisan. Vacación qallarinqa tukuy waynas llaqtankuman wasninkuman kutirinqanku. Mana atinchikñachu eventosta ruwayta. Vacacionesmanta lluqsinku kanpis inscribikunqanku chaypis ñuqanchis oficinamanta waqyayta qallariyku. Kapuwayku datos, numerosnin, contactosnin chayrayku waqyay atiyku paykunata. Manachus kunan chayta ruwasun chayqa mana atikunqachu ruwayta. Inscribinapaq 30 waranqa runasta inscribinapaq imaynata ruwananchik tiyan? Tukuy universidadman haqaypi rinanchik tiyan chaypi qunanchik tiyan kay yachaqachinanchik tiyan kaykunata. Ñuqa chayta uyarispa pastorpata tiyan chay sunqun. Pero pastor Andrespa sunqun imaynata kan? Imaynata tukuynin karqa? Waj imasta. Tukuy ima tukuy evento tukukuqtin kayqa uj película kaspa hinan. Pero Diosman gracias qunchis, Dios yanapawanchis tukuy kaypi chay sunquypi qhipakun. Chayrayku ñuqa nirqani pastor, pastor kunan kutin matinichu hinapis Dios yanapawan nispa. Pastortaq ñuqata qhawariwaspa manchay serio pay churakurqa y pay niwarqa. Qan yachankichu hayk'atachus ñuqa gastasqayta kayman hamunaypaq tukuy mayta saqispa? Pasajella $5000 chanta ñuqa suyarqani. Niraj hamusaspa kayman qantapis nirqayki nispa. Qanta ñuqawan phullanki nima wakichinkichu nispa niwarqa. Ñuqa nichu imatapis ruwani wawqi masis? Ch'isi khuskan tuta chayamusani Santa Cruzmanta. Paywan khuska purispa warmayqa 7 8 pastores chaypi hospedaje mikhunatapis wakichina tiyan nichu ñuqayku imatapis ruwayku? Sayk'usqa correykachaspa pero pastortaq niwan qanqa ni imatapis ruwankichu imata qan ruwankiri nispa. Qanqa ma imatapis ruwankichu ñuqa qanqa ñuqawan phullasanki nispa niwarqa. Chayqa sunquypaq mana allinchu kasarqa. Pastorpaq sunqun astawan allin, astawan sumaqmanta lluqsisan conferencia chaypi registrakunankupaq chaypi atinku hunt'achiyta 10,000, 20,000, 30,000 runasta. Chay astawan allin kasan pastorpajqa. Pero sonqoyri maynej wajnejpi kasan enfocasqa. Chayta tukuy hermanos entiende atinkichischu? Chayrayku pastor sapa kuti reunionpi predicasarqa educación de la mentalidadta. Chaypi uj reunionpi gobernador Chuquisakamanta chaypi karqa qanchis runas hina astawan sumaq kaq runas gobernadorpata. Chaymanta tableta urqhuytawan chaypi señor gobernadorta chaypi educación de la mentalidad qallarin. Chaypi ñuqa qhaway atirqani sunqunpi astawan sumaqmanta kasqanta reunión alcaldewan tukuy chayta payqa parlasarqa. Chanta tukuy chayta ñuqa yuyaychani. Pastor parlarqa Coreapi pisi tiempopi avanzayta atini nispa hina ruway atini nispa qullqipis chantapis potencia suykumantapis hinata avanzan nispa payqa parlarqa. Kay pachapi askha suyus tiyan tukuy suyuspi ruwanku ranking ruwanku ujnej kaq lugarpi mayqinchus kasan astawan atiyniyuq suyu ujnin kaq kashan Estados Unidos, iskay kaq kashan China, kinsa kaq tukuy mas tukuy chanta suqta kaq lugarpi mayqin kasan Corea del Sur hina pay qhawachirqa. 60 wata qhipata chay pobre chay suyuqa manchay phutiy karqa, miserable karqa, pero hinapis chay pisi tiempopi sexto lugarpi kasan astawan hinamanta ruwaku chay secreto tiyan nin. Imaynatachus Corea del Sur sayarin chayta payqa nirqa. Chayrayku chayta qhawarispa chay gobernadorpis Sucrepi sayarichiy atin astawan hatunta. Corea huch'uy suyu kanpis mana recursos kanchu manchay mana kanchu imanpis, pero kay Boliviapi tukuy ima tiyapuwanchis tiyan recursos kay kan mineralespis gaspis kallantaq Coreapi ni ima chaymanta kanchu. Coreapi ni uj grano cafellapis puqurinchu. Pero Coreapi kasan kinsa kaq lugarpi kasan exportador cafeymanta tukuynama paykuna apachinku. Mana chaypi café puqurinchu pero paykuna exportanku cafeta waj suyusman. Chayta entiendey atinkichischu? Imaynamantata kinsa kaq lugarpi chayanmari hinata payqa parlarisarqa. Coreapiqa rantiyku chay grano cafeyta chawata rantiyku chanta imata ruwayku investigayku saboresta tukuy imaymana sabores tukuy suyusmanta qhawariyku. Ñuqa parlasani hinata conferencianpi payqa parlarqa ñuqa tukuy chayta yuyaychani. Chayta saborean nin chanta investiganku chay tukuy suyuspi bolivianosman imayna saborta gustan misk'i Perú saborman imayna gustan africanosman imayna sabor gustan chayta paykuna investiganku chayta investigaspa saborninman hina tukuy suyuspi paykuna hinamanta cafeta ruwarqanku. Chanta hinamanta vender qallarirqanku tukuy niqman chayanin. Chayrayku kinsa kaq lugar exportacionpi kasan kay tukuy suyusmanta paykuna chayrayku sumaq ganarinku qullqitapis petroleotapis kikillantataq Coreapi ni uj gota petroleollapis kanchu ma lluqsinchu pero ujnin kaq lugarpi kasan kay tukuy mundomanta exportadores petróleo exportaspa ujnin kaq lugarpi kasan mana kanchu ni uj sut'i kanchu petroleomanta pero primer lugarpi karisan exportador hina producto petroleomanta. Kikillantataq mana lluqsinchu petróleo imata chanta paykuna ruwanku paykuna rantinku chawata Chawa rantispa chanta refinanku. Jinamanta paykuna petroleota orqhunku chanta watejmanta revendellankutaq. Jinamanta Coreaqa ganasan. Jinamanta paykuna gananku sumajmanta. Coreapi kallarqataq uj tiempo difícil kasarqa jinapis chayta pastor explicaspa wakinkuna coreanosqa paykunaqta ujinata yuyayninku karqa. Chayrayku wajkuna coreanosmanta ujina yuyayninkuqa manchay kallpayuq nin chantapis allin nin yuyayninkuqa chayrayku coreanoqa chaymanta empresario Hyundaimanta chaymanta chay dueñomanta parlallarqataq Samsung dueñomanta parlallantaq. Pastor chaypi nillarqataq chay gobernadorqa equiposninta t'ukurispa paykunaqa uyarisarqanku paykuna kikin munanku ruwayta kay llaqtaykupipis hina wiñay munanku wiñayku nispa nisarqanku chayrayku paykuna sumaqta uyarisarqanku. Pero wakinkuna coreanos ujinatataq t'ukurinku paykunaqa Coreapi hinata ruway atinku hinaman sayariy atinku. Niraj tukuchasaspa uj challwata qhawachirqa koi sutikun kay challwaqa huch'isitu kanpis. Chay challwa koi wiñan chayqa pecerapi wiñan chayqa pecerapi wiñaspa payqa wiñan 8 centímetrosta wiñan. Hayk'a centímetrosta wiñan? 8 centímetros achikitallanta wiñan. Chay challwallatataq churaykunkichis estanque astawan hatun estanqueqa estanqueman churaykunkichikqa hayk'a centímetrosta wiñan? 25 centímetrosta wiñarin. Hayk'a centímetrosta wiñan? 25 centímetrosta wiñarin. Chaymanta waj fotota qhawachillantaq kunan hatun mayupi chay challwallataq imaynata wiñarin hatun mayupi? Hayk'a centímetrosta wiñarin? Qankuna t'ukuriychis chayta hayk'a centímetrosta wiñarin? 125 centímetrosta. 125 centímetrosta wiñarin. Manchay hatun chiqapuni chari. Chayrayku chay gobernador chayta uyarispa manchay t'ukurirqa chay challwallataq maypichus churasqa kasan chayman hina wiñarin. Chanta pastor nirqa señor gobernadorman chay 8 centímetroslla wiñan chay challwallataq hatun mayupi wiñarispa 125 centímetros wiñarin. Imataq kaypi ujinayachin nispa nirqa. Coreapi karqa tukuy imaymana llakiykunas manchay pobre karqa kanpis tukuy ima suyaynin karqachu pero wakinkuna coreanos paykunaqta t'ukuyninku karqa ujinata karqa. Imayna paykuna t'ukuyninku karqa coreanospata? Mana atikuqchu kanpis pero atinchis nispa atinchis ruwayta. Chantapis uj presidente karqa uj tiempo Corea difícil tiempopi kasaqtin chay presidentata karqa sunqun llaqtanku sayarinanpaq. Payqa mikhunata quyta munarqa suyusnin chay runasman llarqhaynaqta chaypi askha runas wañurqa. Pero chay presidente manchay munakurqa suyunta llaqta masninkuta pay quyta munarqa. Imata quy munarqa? Mikhunata paykunaman pero ma mikhuna karqachu nitaq qullqi karqachu. Chayrayku chay presidente askhata t'ukurirqa nin. Chay presidentetaq nirqa tiempoykupi ñuqanchis kay pobres kay waqchas nacikunchis mana kanchu nimaymanamanta hina ñuqanchis nacerqanchis guerra chawpipi colonizasqa 36 watata colonizasqa Japonmanta karqa chay pobres nacikurqayku chay miseriapi nacikurqayku chayqa mana huchachu hina nacikunchis chayniqta ñuqayku wañuyku kikinmanta hina pobres wañuyku chay miseriapi wañuyku. Chanta chayta heredaspa chay descendientesmanta ñuqanchis huchasapas kanchis nispa nerqa. Manaña chayta heredasunchu chay pobreza chay miseriaqa ñuqanchispi tukukapun nispa chay tukukapuptin ñuqanchis descendientesman astawan allin imasta saqinchis nispa nerqa. Chay sunquwan chay presidenteqa llank'arqa nin. Wakinkuna coreanospata ujinata t'ukuyninkuqa jinamanta Corea del Sur ñawpaqman thaskiriyatarqa chantas suqta kaq lugarpi kasan kay suyusmanta potenciapi suqta kaq lugarpi karisan. Ñuqanchispis ñuqaykupis chay conferenciata uyarispa educación de la mentalidadmanta chay equipo gobernador patapis paykuna uyarisarqanku t'ukurispa. Chanta nerqa señor gobernador yachankichus imaraykuchus chay kuychu challwa pecerapi mana wiñanchu chaypi 8 centímetrosllata wiñarin kikillantataq Coreapi wakinkuna coreanos paykunata ujinata yuyay t'ukuyninkuqa paykuna yanapanku jinata prosperanku pero wakinkunapata t'unanku suyuykutaqa Corea del Surta. Kikillantataq kay Bolivia suyupi wakinkunata waj yuyayniyuq kasanku chayqa paykuna atinku avanzayta. Chanta kikillantataq wakinkunata ujinataq t'ukuyninkuqa chay t'ukuyqa mana allinchu kasan chayqa q'alata t'unanqa suyunchista. Kaypipis kikillantataq kay Bolivia suyupi hatun suyu kanpis wakinkunata imarayku t'ukuynin kasan chay wakinkuna allinyanqanku chaymanta kasan. Pero wakinkunata yuyayniyku allinchu mana allinchu kasan chayqa t'unanqa kay suyutapis q'alata destrozanqa hogarninta kawsayninta ima. Jinamanta payqa nirqa chay challwa chay pecerapi kikillantataq pitaq chayta t'unay atinmari? Ñuqanchisqa chay huch'uy challwata wisq'achirqayku chay t'ukuyniyku ukhupi matinichu matikunchu nispa. Chanta imatataq ruwan mana atiy ruwaspari? T'ukuyninpi wisq'aykukun. Kay runaniqta suyunchista destrozanqanku chanta wasinpipis hogarninta destrozanqanku. Chay presidente Coreamanta chay dueño empresamanta Hyundaimanta Samsungmanta ima paykunaqta askha problemasninku karqa kanpis llakikunasninku paykunaqa ujinatataq t'ukuriq kanku ujinataq yuyaynin karqa yuyaynin imayna karqa matikunchu kanpis pero paykuna mask'arispa atinchis ruwayta nispa nirqanku. Chay kasan chay diferencia jinamanta parlarirqa. Chayrayku parlarqayku señor gobernador chay educación de la mentalidad sumaqmantapuni kasan nispa. Kaypi waynanis kay Boliviamanta askha llakiniyuq kanku kanpis kunanpis allin qhawkuspa hinan chayqapunchari mana kanchu qullqipis politikapis mana allinchu kasan chayrayku kay suyunchispiqa atikunchu nichu atikun? Wakinkuna t'ukuriku atikunqachu manachu nispa. Chayrayku matikunchu suyunchispi hinata t'ukurinku. Chayta qhawarispa matikunchu chayrayku kawsaynipi matikunchu nispa. Wasipi chayrayku matikunchu nispa. Mayma esperanzapis kanchu. Wakinkunaqtari t'ukuyninku ukhupi hinata tiyanku. Paykuna niqta tukuyma t'unakunqa nin. Chaypi wisq'asqa kaspa chay huch'uy pecera hina chaypi wisq'asqa kaspa. Chayrayku gobernador chayta uyarispa manchay k'acha kayqa nispa. Uyarispa chay educación de la mentalidadta necesitanku suyunchispi llaqtanchispi waynukunchispaq paykuna munankuchus manachus llank'ayta chayta chayrayku wakichiy munayku tukuy jóvenes participanankupaq chay encuentropi encuentro mundial kanqa chaypi. Qankunapis kayta uyarispa entiendey atinkichischu? Imaynachu yuyayniykis kasan chaymanta kasan Chay pastor conferencia nejta qankunapis askha kutita ay kay suyuyqa kay llaqtayqa wasi negocio nispa ah kay runaqa ni atikunchiratachu t'ukurirqankichis. Kay runanejta tukuy ima t'unasqa nin kanqa. Imaraykuchus pay tukuyninpi wisq'akun. Chayrayku Coreaqa Diosman gracias qospa waj runas waj yuyayniyoj waj yuyayniyoj karqanku chaykunanejta sayarin. Atisun mask'asunchis imaynatapis ruwasun nispa paykuna jinamanta lograrqanku aterqanku ruwayta chayrayku kunan Corea jina kashan. Ñoqapis chayta uyarispa ah pastor kay transmitiyta munankichis kay Boliviapi jóvenes paykunajta suyayninku kanapaj mana abandonanankupaj chanta paykuna yachaqaspa chay yuyayta yachaqanqanku kallpawan. Chanta paykuna kawsayninkupi aswan allin kawsay kanqa paykunapaj. Chay waynas Bolivia suyumanta dirigenqanku suyunchista. Chay uj kaj evento jinata wakichisayku Encuentro Mundial Sucre llajtapi. Hermanospis qankunapis visitaspa promocionaspa tukuy runasman uyarinankupaj chay eventoman participanapaj cambianqa yuyayninku tukuyninku paykunatapis tukuy qankunapis uyarispa cambiarqankichischu tukuychu cambiankichis ah chayrayku atikunchu manachu wakinkuna nisankuraj atikunchu nispa atikunchu manachu qankunapaj atikun qankuna t'ukuyniykichis wisq'aykukunki chayqa ma atikunchu ma atikunchu nispa ah kay runaqa destruyenqa nin kay runaqa kay runaqa destruyenqa wasinta suyunta tukuy imata t'unanqa nin kay runa nejta. Jinamanta Corea sayarerqa kay Boliviapipis kikillantataj ruwasun chayrayku ñoqanchis avanzaspa jinata ruwasun. Chayta conferencia educacionpi pastor King Gimson nisarqa. Payqa manchay munarqa kayta compartiyta kunan paqarinpi ñoqanchisqa San Marcos librota ñawirinchik qanchis t'aqapi. 24 chillayninta. Ñawirisaj kaypi nin. Chay qhepata Jesús rerqa Tiro nisqa cheqaman, chaypi uj wasinman yaykuspa mana munarqachu ni pipis paymanta yachananta, chaywanpis mana pakakuyta aterqachu. 24 chijllayninpi ñawirispa kaypi uj palabra llojsin Jesús mana munarqachu imatataj mana munarqachu Jesús mana munarqachu ni pipis yachananta chaypi kasqanta chay wasipi kasqanta chay atikorqachu wawqe masis Jesús mana munarqachu pipis yachananta chaypi kasqanta kaypi kasaj chay runas yachanqanku chayqa askha runas jamonqanku nispa nerqa bendicionta mañakoj kay llakiyniy tiyan nispa Jesucristo chayrayku mana munarqachu chayrayku payqa pakaymanta chaypi kasarqa atikunchu manachu atikunchu manachu mana atikunchu hermanos Jesucristo chay wasipi kasaspa mana pipis chaypi mana chaypi pakasqa kay atinchu pakakuyta munankanpis mana pimanpis willarqachu jinamanta allillanchu pay kanqa mana jayk'aj atinchu allin kayta Jesús yaykuña mayman yaykun Jesús kay wasiman yaykun pay pakakuyta munarqa kanpis pero matikunchu jina niwanchis kaypi kunan paqarin qankunapis qankuna salvacionta jap'inkichisña chayqa qankuna salvación taripankichisña chayqa Jesucristo yaykuña kay wasiman kay kuna paqarin. Ñuqa tiyasaj aychaypi, ñuqa jinamanta tiyasaj, caracterniy jina, caracterniya jina, ñuqa jinamanta tiyasaj, mana atikunchu, hermanos. Ma jayk'aj atikunchu, ni jayk'aj jinata ñawpaj jina tiyay atinkichikchu. Kay wasiman niraj Jesús yaykusaspa imaynachus kasarqa, jinapis payqa yaykun kay wasiman. Jesús munarqa ma pipis yachananta, pero ima karqari? Kaypi ñawirispa payqa uj wasiman yaykuspa mana munarqachu ni pipis paymanta yachananta. Qankuna ukhupipis wakinkuna mana munankichischu cristiano kasqaykichista yachanankuta. Wakinkuna mana munankichischu yachanankuta miembro Misión Buenas Nuevasmanta kasqaykichista. Mana munankichischu yachananta salvo mana juchayuqña kasqaykichista. Pero kunan paqarinpi Jesús mana munarqachu yachanankuta. Jinapis nin mana atirqachu payqa pakakuyta. Mana pakakuyta atirqachu niwanchis. Kikillantataq wawqimas kunan paqarin qankuna Señor Jesucristo riqsinkichikñachu? Jesucristo naqta qankuna salvacionta taripankichik. Jesús wañun huchasniyrayku, pay llimphuchan huchasniyta q'alata, pampachan chiqatapuni tukuy kawsayninta. Jesucristo yaykuspa qankuna arininkichis, mana kikinchu chaymantapacha. Qankuna munankichis kanpis tiyayta ñawpaqta imatachus kawsakurqankichikna, pero manaña atikunchu. Mana atikunñachu ñawpaq imatachus tiyarqankichis hinata. Hanaq pachamanta pacha urmamun, para urmamun, para urmamun hanaq pachamanta, para urmaykun, para urmaspa qallariy para kuykacha. Kay La Paz llaqtaman chay sayasqa paran chayqa usqhayta yaku correykachan. Chay sach'a kuykachan, maykama kuykachan yachankichischu? Maykama kuykachan urakama. Qallariyninpi patapi kasarqa hanaq pachapi. Urman chayqa mana qhipakunchu. Imaynatachus yachanchis ñawpaqmanta urakama chayta chay yaku paraqtin uraykun uraykun maypi tukuchan chanta? Hinapi yaku urmaykun. Wakinkuna chay yakuta hap'imunanku kanpis. Yakuqa puriykachan, mana qhipakunchu, yakuqa puriykachan, uraman uraykun, uraykuspa uraykuspa kuykachaspa maypi tukun? Ura niqpi, ura niqpi yakuqa tukun. Kunan paqarinpi chay warmi, chay warmipis kikillantataq uyarispa Jesús yaykusqa wasiman, Jesucristo mamunarqachu kanpis pi yachananta chaypi kasqanta, hinapis kay warmi chayta uyarispa Jesucristomanta chay warmi chayan chay wasiman. Kuna qhawarisun chayta. 25 uj warmi uyarirqa Jesús chaypi kasqanta, chay warmiq ususin millay supayniyuq karqa. Chayrayku chay warmi hamuspa Jesuspaq ñawpaqinpi pampakama k'umuykurqa. Chay warmiqa griego parlaniyuq karqa Sirofenicia llaqtamanta. Jesusmantataq maytapuni mañakusarqa wawanmanta supayta qharqunanta. Chay mamaqa uyarirqa Jesús chay wasipi kasqanta, Jesús chay wasipi kasan nispa, payta rikhuyku nispa, chay Jesús chayman yaykun nispa, chayta uyarirqa. Pero chay warmi nirqa, kay llakini tiyan tiyan ususi saqra supayniyuq kashan nispa. Chay mamaqa wawanta qhawaspa hinata tiyan. Qhaparin, corren, puriykachan, masamanchu, hinallamanta urman. Imaynata jina tiyanqa phutiy llakiypi, pero uyarispa Jesusmanta chay warmeqa paypata suyaynin karqa, ah, Jesús allin sanuyachiyta wawayta nispa. Jinamanta payqa visitaj rirqa chay wasiman. Wawqe mas kawsayniykichispi qankunajtapis tiyan ima llakiykunapis jatun juch'uy. Qankuna atinkichis allinyachiyta wakinkunata, pero tukuy situacionesta ma atinkichischu qankuna allinyachiyta. Cheqapuni chayri wawqe masis, tukuy qankuna atinkichischu allinyachiyta, mana sino pipis atinchu. Uj kuti allinyachinkichis chayqa wa chayta allinyachinkichis waj situacionñataq lluqsinqa. Chayta alliyankichis chayqa waj situación lluqsillanqataq. Jina ñuqanchis nacikunchis nin, Bibliapi jina niwanchis. Chay chhika situacionesta jap'inapaq mana jayk'apis tukukuy atinchu. Kunan allinyaña, allinchu kankichis chanta chay allinyasqanrayku uj tiempo allin kankichis chaymanta watiqmanta llaki lluqsimullantaq. Tukuy imaymana situaciones lluqsimun. Wakinkuna situacionesta atinkichis allinyachiyta, pero chay parlanchis ma tukuy imata atinchischu allinyachiyta nispa. Chay warmej kawsayninpipis lluqsirqa chay. Chay situacionpi payqa ruway munarqa, espíritu inmundo wawanta jap'erqa hospitalman payqa payta munarqa, allinyachiy munarqa tukuy imaymanamanta, ma aterqachu. Chay problema wawanpata kasqan, chayrayku jatun nanay sonqonman chayarqa. Pero uyarispa Jesusmanta paypi chayman pay rirqa, chanta imata parlarqa, kunan qhawarisun kaypi. 27 chisllaninta chay warmi Jesusmanta mañakorqa. Payqa mana allinchu kasarqa wawanta qhawaspa, wawanta sufrir qhawaspa, yanapaway nispa Jesusmanta parlarqa. Tukuy imaymanamanta ñuqa yanapay munani wawayta ma atinichu nispa nerqa. Ñuqa uyarini qan Diospa wawan kasqaykita nispa. Chaykama allinchu kasan? Chayta uyarispa Jesús imata nerqa? 27 chijillayninpi Jesús ri warmita nerqa, ñawpajtaqa wawasraj mikhunanku tiyan sajsakunankukama, mana allinchu wawasmanta t'antankuta qhechuspa alqetusman qaranaqa nispa. Jesucristo jinamanta parlaspa chay warmiman, chay warmiqa munarqa yanapananta, pero jinapis Jesús imata nerqa payman? Mana allinchu kasan wawaspa mikhunanta alqosman qonaqa nispa. Ñawpajta wawasraj sajsakunanku tiyan nispa. Mana allinchu wawasmanta t'antankuta qhechuspa alqetusman qaranaqa nispa nerqa Jesusqa. Jesús imata parlasarqa? Mana allinchu kasan nispa. Chay wawaspa t'antanta alqosman qaranaqa nispa nerqa. Jesús jinata parlarqa chay warmiwan. Chay warmiqa humildemente payqa mañakusarqa. Imata mañasarqa? Yanapananta mañasarqa. Jesús yanapay atin, pero kunan kuti Jesusqa munan qhawayta sonqonta chay warmiqta, imayna sonqoyuqchus kasqanta. Mana allinchu nispa, chay t'antaqa wawasniypaj nispa nerqa. Mana allinchu kasan chayqa alqosman jaywana nispa nerqa. Chay warmi chayta uyarispa kutichillarqataj. Imaynata pay nerqa? Kunan paqarinpi qankunapis ima llakiykunasniykichis tiyan, sufrisankichis. Chantapis askha nanaykunasniykichis tiyan. Jinamanta humildemente iglesia ñawpaqeman jamunkichis, pastorpaj ñawpaqeman. Pastor nispa mañakunkichis, jina yanapaway nispa. Jina ñuqa sufrisani kaymanta jaqaymanta nispa. Pastor yanapasunaykichista imata nin? Lluqsiy kaymanta mana qankuna sirvinkichischu nispa. Mana yanapasqaykichischu nispa. Imarayku qankuna jamunkichis ñuqata toreaykachawaj, qankunaqa manchay carnal kankichis, ma imapajpis sirvinkichischu nispa. Jinamanta parlayman chay imata qankuna ruwawajchis? Imata ruwawajchis? Imarayku ma kutichimuwankichikchu, hermanos? Sonqoykichis ukhullapi qankuna kutichimuwankichis? Sonqoykichispi kutichiychis, ama kutichimuychischu. Watejmanta. Qankuna necesidadniykichis kajtin chayqa hamunkichis humillakuspa, rogakuspa, yanapariway nispa mañakuspa, ñuqa sufrisani askhata, necesitani pastor nispa, pastor imaynata qhawanri? Qankuna orgulloso kankichis nispa, qanqa orgulloso kanki, mancha carnal kanki, oficinaymanta lluqsiy mana qanwan imatapis parlay munanichu nispa, hina niyman chayri, hina hich'ayman chayri, qankuna kutichimunkichischu allinta? Allintachu kutichinkichis? Allin kasa. Chay warmipis uyarerqa, Jesús, Jesusqa payta alqota hina qhawarqa, imaynata kay t'antata qusaq kayqa wawasniypaq nispa, imaymanta kay t'antata chay alqoyman haywamari nispa. Hinata parlaspa nerqa, chay warmi chayta uyarispa kunan kaypi qhawarisun 28-niyuqpi. Imaynata kuticherqa chay warmi? Qankuna kutichinkichisña, Pastor Andrés watusuqtiykichis qankuna chayta comparasunchis. Chay warmi imaynatata kuticherqa? Khuska ñawirisun. 1, 2, 3. Warmitajrí kuticherqa, arí señor, chaywanpis alqetusqa wawaspaj t'aqasqanku t'anta t'unasta mesa urapi mikhukunpuni nispa. Ari, chay warmiq sonqo qhawayatinkichis imachus kasqanta wawqi masis? Chay griega warmiq sonqonpi ima karqari? Humildadchu tiyan? Hinatachu wakinkuna ninku ima karqa sonqonpi? Humildad karqa. Askhas munanku humillakuyta, pero uj runa exageran injusto chayqa ma conciencian kanchu, imaynamanta humildadnin kanmanri? Qankunata kanchu, qankunata kamanchu humildad, hermanos, kunan paqari uyarispa, mana atikuspa hinan, Chay warmiqa hinamanta imaynamanta humildadnin kanmanri, imaynata alqota hina qhawasqa animalta hina choqaspa kaypi qharilla atispa hina animal ripuy wasiymanta nispa. Hinamanta chay warmiqa imaynamanta atinman humildadnin kayta mana atikunchu. Pero kutichini imaynata kuticherqa kay 28-niyuqpi hinata nin warmiqa. Warmitajrí kuticherqa, arí señor, chaywanpis alqetusqa wawaspaj t'aqasqanku t'anta t'unasta mesa urapi mikhunkupuni nispa. Sonqonpi kallanpuni ima kan? Jesús nerqa, imaynamanta kayta alqosman qarayman nispa. Uyarispa gustachunpis amapis chay warmiqa sonqonpi tiyan. Ima tiyan sonqonpi? Jesús niwan alqo nispa. Wakinkuna mana munankuchu chayta, imachus convienen chayllata hap'inku. Chayta uyarispa chay sonqonta hap'in. Chayta parlarispa imachus sonqonpi kasqanta chaypi cuenta qukun. Chaypi yachaqakun imachus sonqonpi kasqanta. Paykuna allinta nispa hinanku, arí pastor nispa, Diospaj siervon nispa, arí pastor ninku. Pero chayta parlarispa chaypi yachaqakun imanachus sonqon kasqanta. Chay wawqiqa saruykachawan nin, burlaykachawan. Hinata mana paykunaqa allin parlaspa hinankuchu kanpis? Punkutakaykuspa sonqonpi ima tiyan sonqon ukhupi? Tukuy ima tiyan, chay yachaqakun. Chay warmiqa Jesuswan parlarqa chiqatapuni. Jesús chayta qhawarispa munarqa yachayta sonqonpi imachus kasqanta. Jinamanta parlarqa, imaynatataq kayta alqosman qusaqri nispa. Phiñakunmanchus kanpis, t'aqanmanchus kanpis kay palabra mana allinchu nispa. Mana ñuqapaqchu, mana ñuqapaqchu niman. Jinata chuqaman chay nisqanta, pero payqa uyariytawan kuticherqa. Imaynata kutichin? Ujtawan ñawirisun. Warmitajrí kuticherqa, arí Señor, chaywanpis alqetusqa wawaspaj t'aqasqanku t'anta t'unata mesa urapi mikhunkupuni nispa. Uyarispa Jesucristomanta imaynatachus pay tratasqanta alqota jina qhawasqanta, chay palabraman jina payqa t'ukurerqa. Alqo kaspapis, cheqapunchari, alqo kas alqetus imata ruwanku? Alqetus imata ruwanku? Qankunata nichu alqetus niykichis tiyan wasiykichispi? Dueños wakinkuta phiñaykachanku cheqapunchari. Alqota dueñon maqan kanpis, pero alqeto imata ruwan? Chupitanta khiwikachaspa watejmanta dueñonpajman chimpan. Imata nin? Alqos kaspa imata alqos ruwanku? Imata ruwanku wasiypi ñuqa alqota qhawani, runa masisniypaj wasinpipis alqetus qhawani, dueñon chuqajtin imata alqetus ruwan? Miyaspachu, hisp'aspachu ripun mana kutimusaqchu nispa? Chay alqetusqa awllaspa phiñarikuspachu kutipun? Hinatachu ripunku? Mana hinatachu alqetusqa ruwanku. Mana hina ñuqa qhawanichu alqetutaqa. Paykuna imata ruwanku? Paykuna yuyakunku hinata niwan nispa. Chay alqetuqa yuyakun imatachus nisqanta. Chaymanta pacha alqetus kaspa imata ruwanku? Alqetusta dueño chuqan kanpis watejmanta alqetuqa dueñopajman qayllaykullantaj. Chay paypis imata ruwarqa? Ñuqa chay alqo kani nispa nerqa. Chay dueñonpaj mesanpi urapi dueño k'amin kanpis paykuna chaypi suyallankupuni. Imata suyanku? Chanta dueño qonchu manachu? Dueñonqa qon watejmanta. Dueñon qonqa nin. Amén, wawqi masis. Humilde kaspa jina, pero astawan sumajmanta paypaj karqa imata niwan Jesús nispa. Chayta pay qhawan. Jinata niwan Jesús. Alqos kaspa, chaymanta pacha qallarispa, alqetuspis jina ruwanku nispa. Señor, ñuqa yachani alqetuspis alqos dueñonpaj mesamanta chay t'una t'antasta hap'ikunku nispa. Jinamanta parlaspa 29 nin Jesusqa warmita nerqa, chayta nisqaykirayku ripullayña, wawaykimanta supayqa lluqsinña nispa. Dios Jesús qonchu manachu? Jesús qorqachu manachu? Khuska ñawirisun wawqi masis kay 29 Jesucristo imata nerqa warmiman? Jesucristo warmita nerqa. Imaynata alqetus tiyanku wasin ukhupi? Payqa mana phiñakurqachu alqowan comparasqanta. Imata Jesús parlasa nispa? Imaynata jina ruwan? Mana hayk'apis ni pi imata niwanchu nispa. Pero payqa humillakurqa. Imaynata niwan Jesús nispa? Jesusqa alqos nirqa. Chay palabranejta payqa t'ukurispa alqospis suyanku. Dueñon qonanta. 29 pi watqmanta ñawirisun. Khuska ñawirisun. 1, 2, 3. Jesusqa warmita nerqa. Chayta nisqaykirayku ripullayña, wawaykimanta suyasqa supayqa lluqsinña, nispa. Jesús imata qorqa payman? Imata nerqa Jesús? Waj palabrata qorqa kaypi nin. Jesusqa warmita nerqa, chayta nisqaykirayku ripullayña, wawaykimanta supayqa lluqsinña, nispa. Wawaykimanta supayqa lluqsinña, nispa nerqa. Jesucristomanta chayta uyarispa pay imata nerqa? Kusqachu lluqsirqa? Ah, payqa niwasqa, imata niwarqa? Supayqa lluqsinña wawaykimanta, nispa. Waway purisan kanpis, hina asisan kanpis, loca hina kasan kanpis, pero imata nin palabra? Supayqa wawaykimanta lluqsinña, nispa. 30. Hinapi warmiqa wasinman chayaspa tariparqa wawanta puñunanpi sirikusaqta. Supayqa paymanta lluqsisqaña. Kunan paqarinpi wawqimas chayamunku cultuman uyarispa. Diospaq palabranta uyarispa qankuna pipis yachayta munankichis kawsayniykichispi. Ñuqaypata tiyan kay necesidad, haqay necesidad nispa chay warmi hina wakinkunata tiyan manusninku. Wakinkuna kawsayninkuta allinyachiy munanku. Tukuy imata tiyan situacionesnin. Wakinkuna hamunku iglesiaman palabrata uyarinku, mana tukuy imata atinkuchu ruwayta. Wakinkunata alliyananta iglesiaman hamuspa mana allinchu wakinkunata kasan. Chayta uyari entiende atinkichikchu? Ima niyta munan astawan mana allin kay? Uj p'unchay pastor ñuqaykuta k'amiwarqayku seminarioman yaykuspaqa Génesis libromantapacha yachachiwayku ñuqaykuman. Seminarista kichay uj t'aqapi Dios hallp'ata hanaq pachatawan ruwarqa nispa. Ujmantapacha ñawirispa kay fe kawsayta yachachiwayku imaynatachus Dios llank'an kawsayniykupi chayta. Chanta pasaspa uj t'aqata iskay t'aqa 2, 3, 4, 5, 10, 20 t'aqata ñuqayku seminaristasta qillqayku cuadernota pichayta uyariyku. Chayta mayacharqanichu, kayta mayacharqanichu nispa. Ah, kay kayta niy munan nispa. Hinamanta ñuqayku yachaqayku uj t'aqapis kay t'aqata hinamanta. Hinata 15 capitulosta pasarpaspa pastorqa Bibliata wisq'an. Qankuna 1, 2, 3 t'aqata yachaqankichis. Chay umaykichispi tiyan sumaq chay kasan qillqankichis kanpis. Chanta practicankichis compartispa palabrata. Pero qankunapi mati kunchu hinata payqa qankunapi qhasipaq kay Biblia ñawiri kasan. Qankuna astawan ñawpaman rinkichis 16, 17, 20, 30 qankuna yachankichik astawan peligroso qankuna kankichis nispa. Mana allinchu kasan qankunapaq nispa niwaq kayku. Teoría lla qhipakun maykichispi. Ima qhipakun? Yachaqaylla. Mana sunquykichispi kanchu. Maymapi sunquykichispi qhipakunchu. Dios yachachiwan chay, pastor yachachiwayku chay, ma qhipakunchu sunqupi. Astawan yachaqankichis. Chayta yachaqaspa uj t'aqata, 2 t'aqata, 3 t'aqata, 5 t'aqata yachaqankichis. Chaypi hap'inkichis. Imata hap'inkichis? Diospaq sunqunta. Imata quwach? Palabra, Diospaq palabra, Diospaq sunqun. Kay palabra neta, kay palabra yachaqankichis, chayniqta, chayta transmitiy atinkichis waj runasman. Seminaristas astawan yachaqanku, hatun yuyaykachakuspa, yawqa yachani nispa, waj runata qhawaspa mana entiendo, nichu kayta yachanki, nichu kayta entiendenki nispa. Chanta juzgan waj runasta, qhawaykachan waj runasta. Pastortaj nerqa, qankunapajqa Bibliaqa astawan mana allinchu kashan nispa. Qankunapaj mana allinchu nispa. Jinata payqa Bibliata wisq'arpayarqa, ama astawan allin mana yachaqanaykichis. Allinyanaykichista mana allin kashankichis nispa. Seminaristas astawan allin qankuna yachaqanaykichis Diospa sonqonta. Diospa sonqonwan transmitispa qankuna predicanaykichis tiyan. Kunan paqarin ñuqanchis uyarinchis kay warmimanta, kay warmiqta llakiynin karqa, mana manchay phuti karqa kay llakiynin. Cheqapunchari wawqi masis, payqa Jesusmanta mañakuspa Jesús payman parlarqa. Mana ñuqa alqos thaniyachiqchu hamuni, mana ñuqa mana chayqa wawasniypaq hamuni nispa nirqa. Mana quyta atiykichu nispa. Chaypi chay warmi uyarirqa. Imata uyarirqa chay warmi? Ima palabrata uyarirqa? Ima palabrata uyarirqa? Qunqankichis qankuna chayta? Jesús niwan mana mana alqospaqchu hamusqa, mana chayqa wawasninpaq. Cha ñuqata alqopis kayman hina parlasawan. Alqos kaspa chay alqitupis mesa urapi uyarin. Dueñopis mana wawanchu kanpis hina khuyaqan. Ñuqa chay misericordiata necesitani nispa. Mana atinichu ñuqa ima allin yachiyta. Chayta hina uyarispa Jesús imata nirqa? Qan hinata ninki. Qan ñuqapi cree, qan uyarinki palabrayta nispa. Palabray sunquykipi qhipakuspa llank'anqa. Wawayki allin kanqa nispa chay supayqa lluqsinqa. Wasiman kutirispa maman qhawarqa ususinta imayna kasharqa? Winkusqa kasharqa kaman patapi. Chay supay lluqsipusqaña cheqapuni chari? Chayta qhaway atirqa chay warmi. Uj palabratawan mask'arisun. San Juan pusaq t'aqapi. Ñawirisaq kayta. Kinsa chunka iskayniyuq chijllayninta. Kinsa chunka ujniyuqmanta pacha ñawirisaq. San Juan pusaq t'aqapi kinsa chunka ujniyuqmanta pacha ñawirisaq. Mana tarinkichayqa kay ñawpaqpi qhawarimuychis. Chanta Jesús nirqa paypi creej judiosman nisqayman hinachu sayankichik chayqa chiqatapuni yachachisqasniy kankichik. Chiqa kaqta riqsinkichik chay chiqa kaqta charis Chanta Jesús nirqa paypi creej judiosman nisqayman hinachu sayankichik chayqa chiqantapuni yachachisqasniy kankichik. Chiqa kaqta riqsinkichik chay chiqa kaqtaq kacharichisonqachik. Paykunataq kutichirqanku ñuqaykuqa Abrahampaq mirayninmanta kayku manataq hayk'aqpis mayqinpaq wata runasninchu karqayku imamanta kay nisqayki kacharichisqa kanaykuta nispa. Jesusqa paykunaman nirqa chiqatapuni niykichik tukuy huchallikuqqa huchaq wata runaqa mana phiña wata runaqa mana wiñaypaqchu wasipi chiqakun. Churitaqri wiñaypaq wasinpi qhipakun. Chayrayku churichus kacharichisonqachik chayqa chiqamanta kacharichisqapuni kankichik. Jesús paykunaman imata nirqa? Qankunachis uyarinkichis ñuqapi creenkichis chayqa paykuna judíos kanku kanpis Nisqayman jinachu sayankichej chayqa cheqatapuni yachachisqasniy kankichej nin. Palabray qankunaj sonqoykichispi qhepakun chayqa paykunaqa discipulon kanqa nin. Chanta cheqa kajta rejsinkichej chay cheqa kajta kacharichisonqachej nispa nin. Ñuqanchis Abrahampaj mirayninmantachu kanchis mana jayk'aqchu esclavos karqanchis imaynamanta libres kasunman chayta kaypi watuykachasan. 37 qhawarisun. Qankuna ñawiriyatinkichikchu khuska ñawirillasuntaq 1, 2, 3. Ñuqa yachani Abrahampaj mirayninmanta kasqaykichejta chaywanpis qankunaqa wañuchiwayta munasqankichej nisqayta sonqoykichejpi mana jap'ikusqaykichejrayku. Judíos ninku paypi creesqankuta kanpis pero paykunaman Jesús parlaspa Jesuspaj palabranqa qhepakun. Ma qhepakunchu paykuna waj imasta parlasanku. Kay cheqa kajta rejsinkichejqa kay cheqa kaj qankunata libres ruwasunkichej nin. Chaymanta pacha llank'arinqa palabraqa pero paykunapi mana qhepakunchu palabraqa. Jesuspaj palabra ma qhepakunchu. Paykuna ninku Abrahampaj mirayninmanta kayku nispa. Abrahampaj miraynin kaspa mana jayk'aj esclavos kaykuchu imaynamantataq libre kaykumari hinata paykuna nisanku. Askha kutita iglesiapipis hina parlanchis seminaristaswan parlanchis parlaspa askha kutita kikillantapuni parlasanchis. Chay palabra qhepakunchu manachu? Ma qhepakunchu. Chanta paykunaqa palabrata saqeraspa chaypi lluqsin chaymanta watamanta hamullataq chanta watuykachunku pastor imata ruwayman imanta ñuqa payman niymari? Wakin kuti astawan allin kanman caseteta yachankichischu qankuna? Sapa kuti hamuspa chay cassette imata nin chay cassette? Comunionpis kikillantaq wawqi mas comunionpi ma imapis hinayanchu. Ama ruwaychikchis yachayniykichisman tukuyniykichisman hina hermanos. Hinapis uyarispa kay palabrata waqaychankichischu manachu? Nichu waqaychankichis chayqa mana llank'ayatinkichischu. Kunan paqarinpi ñuqayku parlanchis ñuqanchis parlarinchis kay warmimanta kay warmi griega karqa payqa hamun hap'iq chay graciata Jesucristo yanapayninta. Payqa suyarqa Señor Jesuspaj Diospaj wawan kaspa Jesucristo kaspa pero Jesucristo waj imasta parlarqa payqa animalpis kanman hina. Chaykama kay palabratapis waqaychaspa kay warmiqa Jesús nerqa imarayku hinata niwanri nispa kay palabrata alqos kaspa mana allinchu kasani nispa. Chay alqospis dueñonpaj mesan urapi uyarispa paykuna hap'inkuchu manachu? Paykuna hap'inku. Jesucristo quyta munawan imata quyta munan? Jesús alqospis mesa urapi suyaspa dueñonmanta dueñon kan. Jesucristo chayta uyarispa chay señoraqa chay señoraqta tiyan. Paypi creen chayqa riy wasiykiman chaypi wawayki allin kanqa chay supay lluqsinña nispa. Chayta uyarispa wasinman chayaspa lluqsiyatin. Hermanos, kay creencia kawsayqa uyariy kasan Diospaj palabran uyariy. Imatataq nin? Askha runas t'ukurinku nin. Jesucristo wañun chaypi wañuspa payqa llimphuchawanchis tukuy huchasninchismanta. Uyarinkuchu manachu chayta? Uyarinku. Kay palabraqa machaqa kajchu kasan. Jinamanta usqhayta qhesachanku. Tukuyninkuta qhatispa chanta chay warmi jina Jesús wañun jinamanta tukuy juchasninchista pampachan. Pero ñuqa juchasallapuni qhawakuni. Pero palabra imatataq nin? Jesús wañun, llimphuchan, tukuy juchasninchista pampachan. Tukuy juchasninchista pampachaspa manaña jucha kanchu. Juchasniri, tukuy juchasniy chayqatapuni ñuqa qhawarqani. Chaymanta pacha allin ruway munarqani. Nitaq qanichu palabra Diospaj palabra niqta uyarispa, waqaychaspa, chaymanta pacha chaypi t'ukurispa Diospaj palabranqa llank'arinqa, guianqa kawsayninchispi. Iglesiapipis kikillantataq wawqimasis qankuna uyarinkichis reunionpi palabrata pastorwan, hermanoswan predicata uyarispa chay palabra qhipakun sunquykichispi chayqa, pero chay warmi hina kikinta chay palabraqa llank'arinqa, cambianqa kawsayninchispi. Kunan paqarin kaykama compartisunchis. Ñawpaqta orasaq chanta presentador anunciosta qunqa. Tata Dios, kunan paqarinpi graciasta quyki, uyarispa chay warmimanta, chay griega warmimanta, paypata karqa llakiynin wawanmanta, wawanqa endemoniada karqa, kawsayninman chay phutiy karqa, chantapis mas yuyaynin karqachu, chay manchay sunqun nanachispa sapa kuti wawanta qhawarispa payqa munarqa yanapayta imaynamantapis, pero maman kaspa ni ima ruway atirqataqchu. Uj p'unchay uyarirqa payqa Jesús wasiman yaykusqanta, mask'aspa chay wasita payqa mañakurqa, Señor mañakurqa, waway unqusqa kasan nispa payqa ñak'ariy nispa yanapariway nispa payqa mañakurqa. Jesusta payman nirqa, mana ñuqa allquspaqchu hamuni nispa. Chayta uyarispa payqa wakin runas phiñakunkuman karqa kanpis imaynata hina niwan nispa, imaynata hina kutichimuwanman nispa. Payqa kutiripuman karqa wasinman, pero hinapis payqa pay chayta uyarispa Jesús niwan alqitusmanta hina chay alqituspis mana gustawanchu kanpis kay palabraqa, pero mana allinchu kani chayniqta, pero Jesucristo imaynatachus niwan chay alqitusmanta, alqituspis chay mesa urapi t'anta t'unasta suyaspa mikhunku, dueñontaq paykunaman qun. Jesucristopis quwanqa nispa, ñuqa necesitani Dios Señor Jesucristo yanapayninta, chay warmiq niyninta uyarispa Jesús t'ukurerqa. Jesús nirqa chay warmita imayna chay warmiq sunqun hina kanmanri nispa. Payqa waqaychan palabrayta, hinamanta payqa allqu hina qhawakun kanpis, chanta Jesucristo nirqa payman, wawaykichus wawaykikunan allinña kasan chay saqra espíritu lluqsiña nispa. Pay wasiman kutirispa qhawayatirqa ususin puñusarqa chaypi, manchay kusisqa chayta qhawaspa kasarqa payqa, gracias Señor nispa nisarqa, graciasta Diosman qusarqa. Ñuqanchis may imapischu kanchis, pero qan imaynatataq ñuqaykuman quwayku palabrayki niqta imatapis, kunan wakichisayku hatun encuentro mundialta, yanapawayku Señor, chantapis bendeciy tukuy wawqimasista Boliviapi, kunan paqarinpi graciasta quyku, orayku Señor Jesucristo sutinpi, amén.